Eweleke, my wonderful and amazing people. Tori don wowo again o. Matter don tie wrapper. Yul Edochie in Lagos. Yul Edochie no be today he enter Lagos. This man know how to play game well well. But I thank God say May Edochie still understand the game. For many persons wey no understand, the reason why Yul was in Lagos, is still in Lagos, even till now, is because the court took place in Lagos. Everything happen for Lagos. After the court don already come talk am say they want to postpone this case to June, according to wetin the legal team drop and the gist wey enter my caban say they don already award May so many things and they don approve the divorce between May Edochie and Yul Edochie. So right now, right away, the matter no pass say Yul Edochie still dey waka, eh? Yul Edochie still dey waka. Yul Edochie dey look for anybody wey go fit help am as to stop May with this whole thing wey dey go on. Oh yes o. Yul Edochie dey find people wey go fit help am make him stop, to stop May, so that May will not continue with this divorce matter wey just dey fly dey go for social media. Yul Edochie, e dey see May Edochie power now to carry on with this divorce proceedings as a very big wahala. Yul Edochie say e no expect say May Edochie go fit go like this. Say the way wey May come take dey do something, e know say some certain persons dey beside May wey dey tell May say make she carry on, make she do wetin she wan do to Yul, wey im wey be Yul Edochie. My people o, it is not a small something. No be small matter. Yul Edochie don start to dey romaro again for Lagos o. Yul Edochie don begin dey look for some certain persons for Lagos o. The reason why we dey bring this gist dey come na make so many persons dey aware. All those write-up from Judy Austin was just a way to help herself, making the man to feel like she is there for him, whereas she no mean well for Yul o. The truth no say make we no talk am. Judy Austin no mean well for Yul at all. Eweleke, my people, no be small matter dey go on like this. As a matter of fact, Judy Austin was writing all of that, you know, to make Yul feel say na she be better person. She's a good woman. She is this. She is now, as in proving herself to become the best woman. Eweleke. Na him make am wey be say Judy Austin dey write all those things wey e write. They don already fail. You know say when person don fail, na so they dey do. Na people, dem go fail, dem go want make you feel say they dey enjoy, whereas na lie, they dey fail. May Edochie understand the game, and that's the major reason wey make Yul dey run up and down now for Lagos. My people, before I will continue with this gist wey carry me come, I go first of all welcome una now. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My country people, I welcome una with better style. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit on the subscribe button, make you turn on notification so that una go dey notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all of you. Thank you so much. Make we enter the matter, my people. Matter be say Yul Edochie dey go around dey tell every person wey get to hear say May Edochie own thing don too much o. Say May Edochie don make court don samara am, make him dey pay 5 million naira every month for these children. Children wey be say May Edochie don spoil their minds to the length wey be say these children, they no wan use eye take see him again. Say now, look at what is going on now. Say May Edochie don succeed to make him children turn their face against him. Say right now, none of the children wan take their eye take see him as a father. Say especially him first daughter wey him born. Say that one no wan even hear anything wey dey talk. Dem say Yul Edochie come dey complain, dey give that im friend say he no know the exact thing wey he do these children, wey go just make dem come talk say dem no wan see him for his life. And now, these same children, na im court don tell am say he must dey pay 5 million naira to every month. Say he no understand wetin he go do again. Say now, shebi you see am say he come court. Say na hotel na him dey go dey sleep put when e be say he get mansion for Lagos. When e be say he get mansion for Lagos before, when e be say he go go lie down put. Say May Edochie has changed everything. May don change. The way May take dey respond, e change. The way May take dey behave change. May just want make only her dey reign. To the extent wey e be say all the internet people wey dey drag him, they dey drag him. May Edochie has refused to talk to them. Tell online in-laws, make dem stop to dey drag him. He say, but May no gree stop. May continuously allow online in-laws to dey drag him. Say right now, na 5 million naira every month. Where he want for dey see such amount of money to dey give every month? Even the Facebook wey he get sef, the account, he say May Edochie say he no hear say they don demonetize him. He no dey make money again. The part wey dey pain him pass now be say na the children wey dem say make him come dey pay for, they no dey want to use eye take see him at all. They don't want to see him again because of say wetin? Because of say him don go marry. Say no be only one be the first person wey don marry two women, wey wan marry two wife. He say him children, dem dey drag him lege lege, like I pass my neighbor generator. He no know where he go for start again, and he no know wetin he go do again. Say now the children no wan use eye take see him. May Edochie don spoil their mind towards him. They say na there, na him the friend wey you dey explain to come tell am say, ah, if really wetin you come dey do for social media, you no do am, all this for no happen. Na because of wetin you dey do for social media, na him cause am. Na him you come tell the friend say wetin come concern him children, concern say him need the happiness. Say wetin come concern the children, concern wetin he dey do. Say na their mother refuse him, their mother turn him down, say she no want to practice polygamy. The person wey ready to practice polygamy with him, na him dey with. They say na that him friend come tell am say, that person wey tell you say he wan practice polygamy, how are you sure say the woman will join you to practice polygamy? Or were you trying to use this woman to take bring down May so that you and the woman will come continue, while May will come be like person wey dey watch una, wey una dey act film? Na him Yul Edochie come tell am say no. Say he be don first tell May say make him and May join hand together to take send Judy Austin away. Say they go gather do am. Na the friend tell am say no, with wetin you don demonstrate for here, e show say I will say May give you chance sef, you for deal with May Edochie. Yes, because and na all these things na the children see. I told you before, I say stop this your parade on social media. That is not going to help you. But you no listen to me. You dey listen to the same woman wey be say she never lose pikin the way May don take lose pikin for this very saga wey dey go on now. So all these things join wetin make your children, I believe say they dey vex for you, because you no think about their, you no put their interests for your heart. Say, oh, how my children go dey feel like this if I continue to dey behave like this? This is the reason why wey be say May no want to even make friend with you. May no want to get any business to do with you, because May don tire. She sef don still go through a lot, and this woman, I no believe say this woman still get love for you o. This woman love for you go don already kpai. Na you say yes, May Edochie even dey tell him father say she no dey feel anything for him again. Say now see, everything they don dey award and dey give May, he no know where go for start again. Now I come say, which means you just dey go around, just like what Gistlover said. Wey Gistlover say Yul Edochie, e dey go around, dey look for persons wey care to hear about May Edochie. E dey look for them, dey go to give them gist, make them dey hear. You cannot blame your children. Blame yourself. Na you by yourself scatter your home with the help of Mr. Obasi's wife. Na you do am by yourself. Why are you now putting the blame on an innocent woman? You wey fit leave, you leave first class, run follow second hand woman. Wey be say Mr. Obasi don chop throway. Come be say na you, na you come carry am to pursue and make your children feel uncomfortable. They say that im friend come tell am say, this one now wey you come meet me now, wetin you say make I do? Na him Yul Edochie dey tell that him friend say, make he abeg, make he go tell am. Make May, this money wey dem say make him pay, say e go too big. You can also advise May. May dey listen to you. Na that one tell am say, mba, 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 which means no, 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 no. I cannot talk to May. That woman has seen a lot. I will not talk to her. You find a way to pay all these bills wey dem say make you pay. Ah, you are a father. This woman na dey take care of all these bills ever since then now. So if you start off from this side now, it is good for you. You can do it. Do it for your children. You're not doing it for May. Do it for your children. They say na wetin the man come tell her. Na Yul Edochie come tell her say, okay, him dey comot. Yul Edochie is still well in Lagos. Yul Edochie is still in Lagos. But my own be say, make God abeg, make he protect May and her children. I thank God say Yul Edochie cannot enter that mansion. That one na one of the things wey be say I dey celebrate every blessed day. Because if really this man get access to that mansion, this man go fit do something to May. But God no go gree. So I really enjoy wetin the friend tell am o. The person wey him go see. No be say they be just close friend o. Na before wey e dey move with May, wey him and May dey, na all those important people take dey for Yul life. But right now, all these people don leave Yul Edochie completely. They've all left Yul Edochie. But some of them wey dey follow am dey talk, they are talking with him with diplomacy, and they are telling him the truth. They dey tell am the truth to his face, say make he change, make he go try to fix things. They know say relationship between Yul Edochie and May will no longer stand, but they are advising him to go put his home together. As in, make e be say at least communications go dey. May Edochie say no want to get any business with Yul. As far as say May don already tell Papa Yul Edochie say she no want to get anything to do with Yul, I believe that is what May wants and should be respected. This one wey Yul dey go around, dey go dey look for friends, dey go wey go help am come talk to May. I don't know why you are doing that, because May, as far as she don make up her mind, she don make up her mind. There is nothing you can do about it. Make Yul dey pay for the child support. Why him go dey talk am say the children wey you don dey see, na him dey pay for child support for? You have to pay. Na so e be. I go leave am for here. Drop your opinions, my people. Na Patience Blogs dey bring the updates. Catch you guys in my next one. Bye bye.